Adlerauge, Sturmgewehr. Wer bist du? Bell Everson. You know that sound when you've snapped on an injector clip? Ah, that's how you know your weapon loves you back. I got a full line of weapon modifications I'd be happy to show you. Du darfst mir gern mehr vorführen. Zeig mal. Ach du heilige Popanz. Ja. Was is denn das? Granat. Jetzt wer ich gleich eifersüchtig. Energiezelle, schwere Muni. Haben wir irgendwas Schweres am Bein kleben? Nehmen wir mit. Automag-Pistole. Na, brauchen wir dabei net. Okay, wir können ja eh immer wieder herkommen zu ihr. Dockarbeiter. Weil der schaut ja recht zufrieden aus. Mit sich und seiner Umwelt ist er sicher im Reinen. Und wer bist du? Ja, Fallout lässt grüßen. Alter, wisst, ich bin ja richtig erstaunt. In Zeiten, wo du aufpassen musst, was du sagst. In Zeiten, wo du aufpassen musst, was du wie tust. In Zeiten, wo du net einmal am Pimperl spülen darfst beim Salat essen, musst du sogar schon aufpassen, dass di die Leit net anzeigen, weil se NPCs programmiert haben, die eine rauchen. Ne, gleich noch schlimmer. Man merkt, gell, ich hab eine ziemlich große Klappe, aber das ist mir eigentlich wurscht. Public Terminal. Hacken 20, öffentliche Ankündigungen. Schiff beschlagnahmt. Es folgt eine allgemeine Bekanntmachung zu unseren Beschlagnahmungsrichtlinien. Wenn der Vorstand euer Schiff beschlagnahmt hat, dann müsst ihr das mit dem Vorstand klären. Ihre Botschaft befindet sich in dem protzigen Gebäude gegenüber der Sublight-Lagerhalle. Schickt alle Fragen, Außenstehenden, Gebühren und Hassbriefe. Vor allem die Hassbriefe. Wenn die Groundbreaker euer Schiff beschlagnahmt hat, dann zahlt die verdammten Gebühren und lasst meine Leute in Ruhe. Naja. Okay. Frachtercrew. Go back to Byzantium, you gold-plated bastards. Yeah, no one wants you on Groundbreaker. These stairs are board property. Disperse now, or I'll detain you for trespassing. Oh, real scary. You're really gonna arrest us on our station? Yeah, this is Chief Junlei's ship. You don't own shit here. Step back. I'm required by board bylaws to use excessive force. The Mardets would space you for trying, you waste of O2 scrubbers. Yeah, O2 scrubbers. Look, just get out of here before I tell your captain what you've been getting up to on the clock. Ah, whatever. We got a date at the Lost Hope anyway. Is this really what you want to be doing with your life, Marcy? Guarding stairs for that walking mustache who don't fucking Bedford? I gotta get off this detail. Wow, die haben da relativ aggressive Stimmung, ha? Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of noted terrorist Phineas Welles. Report any sightings to your local board embassy. Das ist gut, ja. Ja. Warte mal, jetzt wollen wir wieder mal ein bissel speichern. I'm just gonna hang in the back and try not to touch anything. Mädchen, du machst es perfekt. Wärst du... This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Wenn du kein programmierter NPC warst, tät ich dich glatt heiraten. Choice calls rumor of a Saltuna shortage patently baseless. Na gut, reden. Ah, yes. Wheeler messaged me you were coming. You must be the captain of the Unreliable, a vessel that used to be helmed by one Alex Hawthorne. And you are not he. Has something happened to my favorite scruffy freelancer? Alex ist tot. Vergiss Alex. Warum hast du mein Schiff beschlagnahmen lassen? Ich werde dir deinen dünnen Hals umdrehen, du dreckige Pissnelke. Gib mir mein Schiff zurück. Alex spielt keine Rolle. Ich bin hier, um Phineas Welles auszuliefern. Darüber will ich nicht reden. Alex ist tot. Oh no, this is terrible. My dear friend, what devilry is this? In whose miserable fever dream am I trapped? Mein Beileid. Vergiss Alex. Lalalala. Mein Beileid. Oh, Alex. There were so many arguments we'd yet to have. Wie nah standst du ihm? He was my dearest friend. My only friend. You have his ship, you must know. That picture of us on the promenade, me hugging him, him wincing. I keep a copy beside my bed. Did he? Yep, definitiv. Ah, that's just like him. Such a sentimental man. Tell me, how did he die? Wilde Möter haben ihn bei lebendigem Leib aufgefressen. War ein Unfall mit einer Rettungskapsel. Glaub mir, die Details willst du nicht wissen. No. How dreadful. That was always Alex's greatest fear, you know. Devoured by those fiends. Becoming one with their droppings. Mein herzlichstes Beileid, das sagt ma zwar net, mein Beileid. Können wir jetzt wieder unseren wichtigen Themen widmen? Right, right. You're going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There, I've removed the flag from your ship. I'm terribly sorry for the inconvenience. However, before you go, Alex promised to tell me the location of Phineas Welles. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Did Alex tell you where Welles might be? Anything at all? Warum hat der Vorstand eigentlich so viel Interesse an Welles? You haven't read the posters? He's a terrorist, a thief, a madman. It's really in the colony's best interest that we stop him before he does further harm. Wie kommst du darauf, dass ich irgendetwas über Welles weiß? Well, Alex knew, or he said he did. And you have his ship. Maybe he kept some records around, or a conveniently placed note on his bedside table. Alex hat Phineas nie erwähnt. Well, that's just terrible news. Law, what am I going to do now? The board will have my head. Oh, I'm sorry. This is terribly unprofessional of me. Is there anything else I might help you with? Wie meinst du das? Der Vorstand wird dir den Kopf abreißen. It's personal business, I'm afraid. Miserably, terribly personal. Kann ich dir sonst irgendwie helfen? Zier dich nicht so, Bedford. I don't intend to be. It's just a matter of trust. Wie kann ich dein Vertrauen gewinnen? Information on the whereabouts of Phineas Welles would go a long way. Well, it's my white whale, I suppose. Ich kann dir nicht sagen, wo Welles ist. It's fine. Really, it's perfectly fine. I understand. Now, if you've nothing else, please see yourself out. I'd like to drown myself in work. Wir gehen. Ach du Scheiße. Ich lüge wie am Spieß. Oh, das wird noch a Gaudi werden, ha? Es wird gelogen, dass sich die Balken biegen. Oh, das liebe ich einfach. Mich mit so Sprachdialogen umidrehen, wie ich's brauch, das liebe ich. I'm not going anywhere, you hear? Mfuru. You can't keep me out of there. Oh. Please don't make a scene, Dr. Fenhill. I am not making a scene. Oh, die Ellie, von ihr hab ich schon gehört, dass sie a NPC sein wird. Reden. Something I can help you with? Kann ich bei dir Vorräte kaufen? Not without dispensation from Chief Junlei, I fear. Supplies are hard to come by out here. Wie meinst du das? We don't have the ability to manufacture our own medical supplies here on Groundbreaker. Regrettably, we are dependent on the board for such mundane items as bandages and antibiotics, as well as more critical resources like adequately trained staff. We'd nearly signed a supply agreement with Auntie Cleo's, but they demanded we only use their branded drugs, and that's simply not tenable. Wir sehen uns. Take care. Ja, bitteschön. Wieso schaut's ihr zwa jetzt mi so verhaltensgestört an, ha? Kumm her mal, reden mer mal. I'm sorry. Am I causing a scene? See, Mfuru? We could have avoided all this unpleasantness if you just let me talk to Jesse in the first place. Worum geht es da mit deiner Freundin? Let me get one thing straight. Jesse and I are not friends. I just owe her, okay? As for the rest, I'm trying to figure that out. All I know is that she's been here too long and she's apparently not receiving visitors. Vielleicht kann ich mal bei Jesse vorbeischauen. Moment, du magst sie nicht einmal, aber du siehst nach, wie es ihr geht? Jessys Situation klingt normal für mich. Moment, du sagst, du magst sie nicht einmal, aber du siehst nach, wie es ihr geht? You say that like it's weird. Es geht mich ja nichts an, war nur neugierig. Aber warum tust du das? Das ist sehr großzügig von dir. It is most certainly not. And watch where you go saying that, okay? You're gonna give people the wrong idea. I just don't like to leave a debt unpaid, that's all. Schauen mer mal vorbei bei der Jessie. Be my guest. If you know something I don't about dealing with hospital bureaucracy, I'll be impressed. Ein Auftrag führt dich in ein Sperrgebiet. Entdeckt man dich dort, wirst du sofort angegriffen. Mit einer Verkleidung kannst du Feindseligkeiten vorerst aus dem Weg gehen. Aha, okay. Gut, das machen mer später. Ich glaub, das Let's Play wird sicher länger. Ich mein, ich bin mir jetzt net sicher, aber ich hab ja nur mal ein paar so Folgenlängen gesehen. Oder Let's Play-Längen. Der Gronkh hat 66 Episoden gemacht. Ich bin mir jetzt net sicher, ob er's ganz gespielt hat. Ich mein, die Story soll ja net so lang sein, gell? 30 oder 40 Stunden, wenn überhaupt, gell? Ja, schauen mer mal. Gladys, du alte Popel, du. It's almost time for today's episode of The Chairman's Children. Care to listen with me? Ah, bitte was? Die heutige Folge von Kinder des Vorstands beginnt gleich. Möchtest du sie? Geschäftsgelegenheit. Yes, dearie? Was soll ich noch mal erledigen? Take that darling ship of yours down to Roseway, where that distress signal I told you about came from, and ferret out some tasty corporate secrets for old Gladys. Shouldn't be too tough for a lass like you, I think. Ah ja, genau, das soll mer auch noch machen. Warte mal. What do you want, then? My hard-earned wisdom? Okay. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Ja, ich weiß, wo ich dich find. Danke. Ich hab jetzt schon wieder Blähungen. Muss ich nochmal ins Tagebuch schauen. Und zwar. Genau, wir müssen auf Terra 2. Jetzt ist halt nur die große Answerfrage, wo ist das? Sieh dir die Aufnahme des Not... Ah, ich glaub, das ist das, oder? Nein. Man müsste es probieren, aber in Fallout New Vegas zum Beispiel besteht ja die Möglichkeit darin, dass du, wannst in einem Gespräch, ich glaub, in Fallout New Vegas ist es, oder in Skyrim, na, in Oblivion, Entschuldigung, mein Fehler. Wenn du mit einer Waffen im Gespräch, auch wenn du sagst, dass der gar nicht mit dir reden will, oder dass es sogar deinen Ruf beeinflusst. Also, ich schätze mal, dass Obsidian da auch so was Ähnliches eingebaut hat. Schönes Schiff im Übrigen. Ja, wen gheert denn das? Oh. Warte mal, müssen wir uns das wirklich bei der Ada anhorchen? Okay. Hey, you got a second? Felix. Hey, we don't know each other yet, but I'm Felix Millstone. I was in the middle of a little discussion with the local authorities when you passed me by. I noticed your ship in port. Got to thinking you might be looking for some crew, so I wandered by. Just to take a closer look. Gotta hand it to you, boss. That's a fine-looking ship. Only thing it's missing is me. Du bist ziemlich versessen darauf, dich jemandem anzuschließen, den du kaum kennst. Hast du mir aufgelauert? Ich weiß es nicht gerade zu schätzen, wenn man mir nachstellt. Nehmen wir das Erste. Yes, I absolutely am. Just give me a shot. That's all I'm asking. I could be the best damn crew you ever hired. Geisteshaltung. Wenn du mich überzeugen willst, dich anzuheuern, packst du das aber gewaltig falsch an. Ich probier's einmal. Oh, okay. Well, can you give me a couple of pointers? Oh Gott, du bist völlig durch den Wind, sei einfach du selbst. Bettel nicht, erzähl mir lieber, warum ich dich in meiner Crew brauche. Ich suche nach loyalen Stiefelleckern. Schmeichel mir, als ob dein Leben davon abhängen würde. Ja, das klingt schon sehr untergeben. Wir gehen jetzt mal ganz neutral an, die ganze Geschichte. Sure, I can be myself. I can be myself better than anybody else in the system. You're looking for crew, I'm looking for a way off this port. So we've got something in common already. And yeah, I know I came on a little strong, but honestly, when was the last time anybody was so eager to throw in with you? That's gotta count for something, right? Perfekt, du bist angeheuert. Ich habe mich noch nicht entschieden, was dich angeht. Wie wäre es mit einem Vorstellungsgespräch? Ja, probieren wir's. Wow. You don't know how long I've been waiting to hear that. Thanks, boss. You're not gonna regret this. You got a crew now, Felix. Das freut mich, dass sich NPCs verstehen, das feier ich wirklich. Gut. Ja, Mädel. Why was I built to feel ennui? Was? So. Ada, komm her, mei süße Maus, du. Welcome back, Captain. Ja, grüß dich. How can I be of assistance? Ich hab diesen Notruf erhalten. Kannst du ihn für mich abspielen? Yes, Captain. Beginning playback now. There's viscera and death everywhere. Gunfire, gnashing teeth. The unemployed. For law's sake, if anyone's receiving this, please send help. What? No! No, no, no! Captain, we are now capable of accessing the Roseway landing pad. Also, corporate protocol requires that all distress signals include a list of key personnel for retrieval. The embedded names are Anton Crane, Vaughn Cortez, and Orson Shaw. Ich würde gern mehr über die Kolonie erfahren. What part of the colony would you like to discuss? Die Groundbreaker, Monarch, das Orbitallabor von Phineas, Monarch, das können wir später machen. How can I be of assistance? Okay, wir machen jetzt einmal bis später, Ada. Ja, sowieso. Gut. Wir müssen da her, gell? Ja. Landeplatz von Roseway, genau. We're now in orbit above Roseway, Captain. Ja, dann du. Ah, wir sind schon da. Sehr gut. Na, oder? Ja. Also wir können beide mitgehen. Warte mal. Sie und sie. Weiter.